Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika e re mathe ka lebelo re ke re dikele ka mona ka re mathela ka mona ka kwala bata dithoteng re tla ke re tlotla re phula leshwetla jalo le monghadi motla le pula nkgabu re tle ke re utlwe hore na ebe o re tshwaretse dife ntate nkgabu ra wa mela Putsalatsong ya mo Afrika ho renya ditaba nako ya moqapollo wa tsona ke a le bonta ke kwala bata mona la pere mona teng ke a le bonta ne ke hle ke batla ena la molala wa pere jwale ke se ke sa bone hantle na hala mona ho no ho itsweng ndade nkgabu re utlwetse hore eka bo isa ho ntlo ya hao e tla diwa ho fela ho le jwalo go fela go le jwalo ntate e diwa molato e diwa ntate ka sebaka la kahlolo ya lekgotla la maipiletso ntate o ne o ile wa nka maipiletso kapa lekgotla la maipiletso le fane ka qeto kapa taelo e reng lekgotla la maipiletso le fane ka qeto e reng sebakeng sena se kwano mo ke phelang teng ke lokela hore ke fane ka list ke fa ba dikateng tsa judgment ke fane ka list ya ka LSA council hape ke be ke tlose ntlo eo ke leng ho yona ha fela re sa dumellane ka dipuisano kapa settlement leo e nganyetsanang le yena ntate ha le tla fetela lekgotleng la maipiletso o no le ho tse kwa eng ebe ho etsetse jwa mo Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re ntse re hokahane jwalo le ntate Nkgabu ya neng a re fa le hore tisetsa hore bo esam ho tla ba le o tla a ntlo ya hae tla diwa Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re khutlile ntate Nkgabu o no le mane mo no hle re fa hore na pele ho e ba le qeto ena e fihletsweng hantle ho tsekwa ho no tsekwa eng mo bona re ke be fela ka bokgutshwanyane fela ntate yanda kwano ntate ke mohai wa kolabata mona na molalapere sebakeng seo ke bitsong ho sona ke fuwe bodulo ba kwano ke memagomo makwanyane e beilwe ka ho hlakisa sakeng sa le form C le list ya ka dihlako la bahata motho o ke neng ke nganyisana le yena form C ya hae hlaka sekamaneng mme le list ya hae re sekamaneng ka hona ile ga ya ha masterata thuai ka bokgutshwanyane ha bontsha hlaga a ka nnete ha ke re ke re o tloa mona hobane ke fuwe ke morena ya nepaetseng morena ya nepaetseng le kgotla la kabo le kabo ya mobu ne le thuela fihlela tisa hore ba tseba nna mona ke Nkgabu morena a mabedi ha ona morena ka wa fana ka site ka morena e mong jwang kapa jwang re a e feta eo ntate eo ya mastrata high court ntate ile a bontsha hore nyewe ena e boele morao o lo sheba meedi mastrata lo sheba meedi mme taba eo mastrata ha ntse re ka mo ka high court ka moo ya ba o thuno mona teng ke Nkgabu ya ba o thuno wena o na le form C le lixi tse o fumaneng setha sena ka tsona le ha dihla ka morena e mong nna morena wa ka bokutshwanyane le yena o mphile tlhomolong jwale ya ba motho yo ke ngaisanang le yena ya ba o ya ka appeal court ha fihla ka mana ka appeal court ya ba appeal court ha ya hlola ere o hloka taba ena hantle ntate ere bona sebaka se tsekwang ke sebaka se le seng mme sebaka seo se le seng ha o tsotelle gona soela tlasa morena o feng mme sebaka seo se tsekwang ho thona ya tlisitseng pele na ke mang o fumanile hore kwano e hlile form C ya hae ya kgale bo 1991 kwana le dilisi tsa hae tsa bo 2000 jwalo empa morena wa sebaka o la re tsena ha ke tsebe morena wa sebaka ba bile a bontshare ka nako eo thomsong e dia jwa mona ho no sena letho ke bopaki bo ngotsweng ba morena wa sebaka sena sa kolabata empa ntate e re ke wela fela tabeng ha appeal court se itse e re tswa mono Nkgabu ha o tsotelle ona sebaka sena na se wela tlasa morena o feng se ba sela ho tokomane tsa yane ne
nna ke ahile ka 2007 mme ho isa ho lemo tse 10 kapa 8 years 9 years ke dutse kwano ke ahile ke tratetse na reng gabu ke tla nne re itula Sesothong fela mongaka ke a le bontate ke bolela fela ka selemo sa 2007 ke ile ka dula sebakeng sena ka aha mona mme ka selemo sa 2017 ke ha ke fumana motho a reng ke tloe mona ke phetse mona na kwetelele ha kalokalo mme ke mo khona dada la ga mana ha mastrata ga high court ile ka khona tsela ke tla appeal court ere ke tsoma o sa tsotile gona kwano ke mogena o fenga ile jwale ka bo khutsa ntate ere e amo ha borena bana ha matla le makansla go ba ka khona go ba ke a le bua ntate ko fa mpe ke fela ha ka lo ntate ke a le bua ntlo e tlang go diwa ho sane ke ntlo e diphapusi di kae di 15 ntate o le 15 e ntate ha o tloa moo o na le mo song o patile hlogo kapa ho etsahala jwang thoto e etsahala jwang le gotla kapa le fane ka ho rena e be thoto ya hao yona e tla fumanelwa mo e bolokwang teng kapa e reng ntate ke di bona ke nna tse ntate ha ona motho ke tla thusa teng ntate ya ntate le matshidiso ha ona mo a meang teng ha o sala motho fumana motho phlang ka side ya hao ebe mmuso o tshisa o etsa tsela ntate ke di bona ke nna tse ntate taba e tla etsala neng ya ho diwa ha ntlo ntate e tla diwa ke gola ho sano seng o tlhofu e tla bele kwano di eme e diantlo e re ke fela ka ntate ke hore batho bana ba itse ke ba first 300,000 ka sa sena sa 30 by 30 mme 300,000 eo ke ile le yona ka ke maoba kwana dipuisano ntse ne ka mohlomele tsa o qetela ka tsamile nako e telele le bona mme a ke fihla mo ba re tšhelete eo ha ya fella o tseba gore sebaka tsena ka bosona ba sona mane ne mo se sa beiweng teng haufinyane report ya teng e re sebaka sena ke 108,000 e fela mme ha e le 108,000 e fela bona ba batla 300,000 ha pele ba ile ba batla 180,000 ile ke sale ntse ke go hloka kene dipuisanong go no sena motho a botseng mamadi o fihlela ya gola e mong ke gola wa batho ba tumeng ka gana ka monana a fihla a bontsha go yena o tla buella ngwana bo ke ntse 300,000 teng ntate ke le ka golopetsa ka le yona ke itshwere ya batho ha ya lekana ke patela ditshenyelo tsa letsang ntate ke felletse mo ke leng teng ha o sana mo ke nkang letho teng mo ga ke le ka nka qeto go ka nete ka hlola le go tla mpepeta le ke tsentlong yena ntate ke a leboga 300,000 o no so o e fane ka yona ka patše o no ya o e tshwere gobane e le tumellano ya lona ya mathomo ga se tumello ya mathomo ba itse ba e batla mme ne ke ya ke itshwere gobane ga o ba dipuisano o duma yona ya re ha o fihla le yona ba ga ya lekana mara ha ya lekana ona ditshenyelo tsa mefuta e fapaneng jwale ka nnete ne ke sa ikemisetsa ntate gore nka patala go ka godimo o kwane ke felletse ntate ditshenyelo tse di ne di se di ne di batla o lefe bokae tsona ga ona mo tsweng ke fane ka ditshenyelo teng go itse lekgotla le itse e molemo a itegele ditshenyelo tsa gae 300,000 ha o tswa le lo tshedisana tsa tsena ena o fihla go mpatla tšhelete nka tsene ke le mogaung wa setsalentlo ile ka re ke nana ke kopa go fana ka yona empa ba e hanneng ntate maoba re bua tšeo se o tshile ntlong eo ya gago ntse ke tswa ntate baagisane ba tletse mona ntate ehlile ba thepa ena ba e kenya magona mona ntate ba na le nna na o na le maikutlo a hodima tabaeng ntate ha ke na maikutlo go fela ke ya tswa sebakeng sena ntate ke buisane le batho ba nako e telele haholo ho feta selemo ka hlolelo e wile ntse ke kopa dipuisano go sena ya mpulelang gore ke kgone go tla dipuisanong tsa go dumellana mme o se o ananetse gore go etswe qeto ya lekgotla ke a le bona ntate ke ikobele qeto ya lekgotla ha o mo nka kana tšhelete e nngwe ona teo mme ene le sentse ke ka dingwe jalo ke batho ba fapane ke bana ba se go family bona ke etsa jwang bana ha ona motho a tsena tšhelete eno ka tlung ga hae ntate re tla boela gape mohlomong re bua le wena go sesane ha mosebetsi ona
ha e ka boela ya ha e se phethahala ntate ya ntate ya go qetelle fela ka go le koloi ne ke tse o ke a le bona ntate ha ona bothata ke re ke kwelle ntate tse ntate sa di bona o no re koloi e etsa ba ntate ga a ntate ne ke ya re ke lo batla 300,000 ke re ke beya koloi go ba mpe ba ha ke tlisa tle ba mpe koloi ya se ke tshwere ha ba hana tšhelete o koloi ya ka yona ha ba hanne kana ba tsike ba ke ba ntokolela yona ba tla ntokolela na go sane ha go fueme monana bele dian bele ke gola ke sitwa go gola ke thote thipa inana ya ka ba isane sentse ba nkolletsa ba ntshwe koloi tshwe go mo eding store ke mo phetiso wa legotla hona le koloi yo no ile wa e beya paneng ya ntate e lo tloa ka 300,000 ntate jwale o tshepisitswe gore o tla e lokollelwa ha gofu e se e eme moo ya ntate o sana o se a go buseme mo e qala o diantlo wa re go tla lokolla koloi ka kwana ntate ntle le gore ntlo ena ya hao e diphaposi di 15 e tla diwa ho no sona le dintlafatso tse ding tse teng ka hare ho sebaka seo go jwalo ntate tse ka reng dife re na le mabone re na le ditsela jwalo o ntate ya ntate ntate re tlabela re hokana le wena hape bo isa re tla enka ho tloa moo ka le bua ntate momamedi wa phutsalatso ya Afrika eo he ke ntate Motlalepula Nkgabu ke moahi ka mona ka Kwalabata dithoteng molala wa Pere tlasa borena ba Mofumahadi Makgomo Makwanyane o ne a hlile a re bolella hore ho sesane ka hora ya bosupa ntlo e diphaposi di 15 o se a qobetse eto le taelo ya lekgotla la maipiletso e tla diwa